K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq ke'ch'utlaak li k'iila tenamit, li Jesus kixtikib' xyeeb'al: Eb' li poyanam a'in a'an jun tenamit ink'a' useb' xch'ool. Naxsik' jun li eetalil, ab'an maajun eetalil taak'ehe'q reheb', ka'ajwi' li reetalil laj Jonás. Jo' laj Jonás kiwank chaq cho'q eetalil chiruheb' laj Nínive, jo'kanaq ajwi' li K'ajolb'ej chiruheb' li tenamit a'in. Li xna' li tenamit li wank sa' rokeb'l iq' taawakliiq chaq sa' xkutankil li raqb'a aatin rochb'eeneb' li tenamit a'in ut tixteneb' tojb'amaak sa' xb'eeneb'. Xb'aan naq a'an kichalk chaq toj sa' xmaril li ruuchich'och' re rab'inkil li xnimal xk'a'uxl laj Salomón. Ut arin wank li naxq'ax ru laj Salomón. Eb' laj Nínive te'wakliiq chaq sa' xkutankil li raqb'a aatin rochb'eeneb' li tenamit a'in ut te'xteneb' tojb'amaak sa' xb'eeneb'. Xb'aan naq eb' laj Nínive ke'xyot' xch'ool ke'xjal xk'a'uxl naq ke'rab'i li xpuktesihom laj Jonás, ut arin wank li naxq'ax ru laj Jonás. Raatin li Qaawa'.